Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, pada kesempatan kali ini saya sedikit berbagi pengalaman atau ilmu tentang wiring diagram pada flasher lampu sen pada mobil. Ya, ini ada dua tipe flasher mobil. Ini flasher pada lampu sein mobil Avanza, Xenia, Grand Max hampir sama, dan memakai 8 pin. Dan ini pemakaian untuk mobil lama atau yang 3 pin ya. Pada flasher 3 pin cukup simpel wiringnya, yaitu terdapat 3 pin yang ini B, ini arus 12 volt dari baterai, sedangkan L ini arus lampu menuju saklar, dan ini N netral atau bisa disebut dengan masnya. Ya, inilah tentang wiring flasher 3 pin. Oke, terima kasih. Apabila video saya bermanfaat, silahkan like, share, dan jangan lupa subscribe. Terima kasih.